Tini kaya mo ba uro bahan mo sa deng canay. Tang sa canay uro pwede bahan mo sa deng. Dabelay kaya hambay ano amo sokat lima bagay ani. Ai joto kaham na tong bang khaka nong joto kaham na hinai am kaham na angke ang tabu tiring nai bagai tiarong jang man namaga tiring tong tini gai tiring rong nung ya balok suka hinai tini nai hinai tabu thangna bagai tiarong ja ang oro saike jeman sa video khai phong nai balok khai phong nai ani video poilan tini pai thok jar nai tong di oma hai kino subai tong di kai bang nong bagai video kaham kaham to bunai Wow, mobile bang money. Thank you so much. Ani loge tai khoroksa phainai tabuk ano join khainai bo hangkake Tini kubangma recently trending resap mung bo aboni composer jeng phadi tabuk ano join khaina bagi koi hornai Jacinth no bongni performance ni sakang tabuk to Tini bukuk shaka bokuno feedback mayangi tongkha nei Padi chung joto na palbak shega waisha ya pha khorok lai na Tini Miss Elizabeth bagai come on bini resap mung no khana tok jagai bini previous resap mung je bo second number je song resap kha Tini boro roni bagai resap mung ni je kok thai abono belai na bukhawo nei belai na khana tok jakha Tini khorok sa takhuk bo bini mung reveal khaina musung jagya bosawo just bini kasha ashirwad haike bona o rang 500 taka yafanani bagai so bini angai obo bini feedback kasha ashirwad bini resabung ni bagai tai khoroksa bini fan bo ana phai sapai ka that ang bono shimishi as a singer chajago nei bini khorana benai na khana tokjago nei bini khorana khana tokjagai bini khoroksa fan Mr. Dipankar bo bono rang 200 taka as a hambai yafarka abo bini feedback belai belana hambai then over to you guys Tini kaya mo ba uro bahan mo sa deng canay. Lúc đó thấy tani birman nang lấy salai ya. Again, joto na koi nai kaham kering khino ko phir bi thangna neng thu tike kono ma phasong attention rogi awe. Go,